Horas ma hubanta haganupan. Ya, tarima kasih ma bani Tuhan, halani ibere dope hita hasehaton das ibagas minggu sadari on. Ai ma minggu Advent na patoluhon. Jadi paima mangidangi hita dear ibagas tonggo iboanhon ni inang bendaharata. Martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan, halani mangahap do tongtong hanami Bapa, berkat na ilean Ham hubannami marsada-sada. Tuhan, bani sogod ni ari on, laho ipungkah ma kebaktian minggu nami, ai ma Advent patoluhon. Hadir ma Ham tongtong Bapa, Ham ma tongtong na mangkasomani hanami bani ganupan kegiatan kebaktian nami on. Sonai partugas haganupan ondos hu Bamu ma tongon Bapa. On ma Bapa tonggo ipadas hanami hu Bamu marhitei Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho boru Sion, ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu Tuhan, na margogoh manramotkon ronsi na pasirsirhon haluahon hu bennami kuriaMu. Pasuah ma hanami bani na roh hanami marsombah hu Bamu. Sai patotap Ham ma holongMu, mamasu-masu hanami haganup kuriaMu. Ase marharinggason janah marbanggal domu hubani harosuh ni uhurMu. Bani na paima-imahon parroh ni AnakMu hu dunia on. Ipuji hanami ma Ham, marhiteihon ni Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 6, ayat 1 das hubani ayat 2. Ham do ipuji uhurhon. Ayat 2. Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa ampa palanggaron nami hu Bamu. Ididah janah ibotoh Ham do, jolma pardosa do hanami. Lang adong na lingot in humbani panonggorMu. Tuhan, holong ma uhurMu bannami pardosa on, sasap Ham ma dosanami. Buei do na patut na lang ihorjahon hanami, janah buei do pambahenannami na parohkon ringis ni uhurMu, i tongah-tongah ni keluarganami, i tongah-tongah ni gereja, sonai age masarakatnami. Lang adong in na lingot humbani panonggorMu, Tuhan. Tuhan, holong ma uhurMu bannami pardousa on. Sasap Ham ma dousanami. Tangar hita ma bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anggo isopothon hita dousanta, hatengeran ni uhur anjaha bona do Ia mansahap dousanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya nomor 129, ayat 1 tambah ayat 3. Ai jumpah ahu na holong atei. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab dunia on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul hu siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari tangar hita ma tingting. Sonari bogihonta ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani hurianta sadari on. na roh markebaktian bani minggu na salpu na mandihuti secara online, ai ma 120 halak. Dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi hu tongah-tongah ni keluarga Bapa Armi Gunawan Damanik, Inang Melpa boru Siburian, bani tanggal 28 November 2020 i Rumah Sakit Eparina Berastagi. Sehat do niombah ai, sonai homa age na matorasni. Sesuai hubani aturan ni GKPS, mulai sadari on jadi anggota marguru ma sidea sampai bani bulan Maret 2021. Na sihol sipamasaon. Patar bani hari Senin, tanggal 14 Desember 2020, hubani hita haganupan majelis GKPS Pancur Batu, pakon haganupan ketua-ketua seksi, ase roh ma hita patar laho marrapat, ai mambahas program pakon keuangan 2021. Panorang jam 18 WIB atap jam 6 sore, ianan i gareja on. Surat na masuk. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pengurus Pemuda GKPS Pancur Batu. Medan, 11 Desember 2020. Hal pemberitahuan Pesta Pemuda GKPS Pancur Batu. Kepada yang terhormat Pimpinan Majelis GKPS Pancur Batu, tiba pengantar jemaat. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sesuai dengan program Pemuda GKPS Pancur Batu, bahwa akan diadakan Pesta Pemuda GKPS Pancur Batu secara virtual yang akan diadakan pada hari Minggu tanggal 20 Desember 2020, tempat GKPS Pancur Batu, pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Demikianlah surat pemberitahuan ini kami perbuat, semoga berjalan dengan baik. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Pengurus Naposo GKPS Pancur Batu, Ketua Niko D. Sinaga, Sekretaris Yepika W. Purba. Diketahui pembimbing pemuda Samas Jonri Purba. Na mangihut, Pengurus Seksi Sekolah Minggu GKPS Pancur Batu, Resort Medan Selatan. Medan, 10 Desember 2020. Hal Natal Sekolah Minggu dan Remaja GKPS Pancur Batu. Hubani na nihormat, Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pancur Batu di tempat. Salam ibagas goran ni Jesus Kristus. Marhitei surat on ipadas hanami Natal Sekolah Minggu dan Remaja GKPS Pancur Batu, iadongkon secara virtual, na ipamasa bani tanggal 13 Desember 2020, pukul 17 WIB sampai dengan selesai, atap sadari on tene. Domu hujai, iarapkon hanami hubani haganupan orang tua, na laho mangojur anak-anak sekolah minggu mangihuti ibadah Natal on. Sonai ma ipadas hanami, sai pasu-pasu Tuhan ma haganupan horjanta. Hormat nami pengurus Sekolah Minggu GKPS Pancur Batu. Ketua Nopalina Marpaung, Sekretaris Linda Sidabariba, Pembimbing Sintua Nasti boru Damanik. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta sadari on. Terima kasih. Tingting parduitan ibanta ibagas saminggu on. Na jalo do persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Sintua W. Sinaga, bahat ni 350.000. Persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Samas Ikutan Tondang, bahat ni 200.000. Galangan rekaman bani tanggal 2 Desember 2020, bahat ni 84.000. Na jalo do banggal ni uhur humbani NN, halani torsa do horja ni sidea anjaha sehat-sehat sidea sekeluarga, untuk pembelian kipas dan lampu sorot menara, bahat ni 4.600.000. Jadi tumpu ma duitta ibagas na saminggu on bahat ni 5.234.000. Tingting galangan untuk per bulan November, galangan ibadah Minggu 1.300.000, galangan, maaf tene, galangan ibadah Minggu, galangan parlobei bahat ni 1.300.000, galangan paduahon bahat ni 1.738.000, galangan patoluhon bahat ni 1.300.000. Na jalo homa persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Sintua A. Girsang bahat ni 100.000, persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Reboin Turnip bahat ni 300.000. Jadi tumpu ma ganupan duitta ibani bulan November bahat ni 17.916.000. Sonai ma tingting parduitan, tarima kasih. Martonggo ma hita. Tuhan, Bapa nami na maringanan i nagori atas, marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu ale Bapa. Halani banggal do holong-Mu hubennami ale Tuhan. Boi hanami Tuhan markumpul i rumah panombahan on, ai ma na mangadongkon ibadah nami melalui online ale Bapa. Sirsir do hanami das hu rumah panombahan on. Sehat do hanami, jorgit do hanami ale Bapa. Na patut do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu ale Tuhan Yesus. Sonai homa ale Bapa, tongkin nari tangaron nami do hata-Mu, ai ma na ipadashon juak-juak-Mu, ai ma pendeta nami Damanik ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, pendeta nami na padaskon hata-Mu in, ase pargogohi Ham ia ale Tuhan. Bere Ham Tuhan ia hapintaron na marlobih-lobih. Bere Ham hajorgiton, sonai ge hasehaton ni pingkiran ale Bapa. Ase boi tongtong Tuhan hata-Mu in ipadasni ibagas malas ni uhur, lambin tarbarita homa goran-Mu i tongah-tongah ni dunia on ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, sebelum ipadas hanami tonggo sapat nami hu Bamu, sai parlobei ma Tuhan sasap dosa nami in, ase talup hanami Tuhan manjalo pasu-pasu na sihol berehon-Mu ope hubennami. Martonggo do hanami ale Tuhan, ai ma iadongkon hanami do ale Bapa, Natal Sikola Minggu ibagas hari Minggu on ale Bapa. Age pe Tuhan iadongkon hanami secara online, sai bere Ham ma Tuhan gogoh hubennami, hapintaron hubani pengurus Sikola Minggu haganupan. Sonai ge guru-guru Sikola Minggu ale Bapa na dihut berpartisipasi mangkobas sonai haganupan. Ase tongtong hanami Tuhan marmalas ni uhur na laho mamuji pasangapkon Ham ale Bapa. Sonai ge anak-anak Sikola Minggu nami, sonai ge Tuhan orang tua nami ale Bapa, na i rumah haganupan. Sai Ham ma tongtong mangkasomani sidea, Sai Ham ma tongtong na memberi kesehatan hubani sidea haganupan ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, martonggo do ma hanami Bapa, ai ma Natal Pemuda GKPS Panjur Batu ibani tanggal 20. Bahat do Tuhan na laho sipersiapkon sidea paima mangadongkon Natal ai ale Bapa. Sai Ham ma tongtong na mangkasomani sidea Bapa. Sai Ham ma tongtong mambere uhur pikiran na jorgit, hapintaran hubani sidea, ase boi sidea Tuhan mangadongkon secara online ibagas na torsa, ase boi mardalan Tuhan Natal ni sidea ai ale Bapa. Sonai ge Tuhan hubani pemuda haganupan GKPS Pancur Batu on. Muda dope Tuhan paruhuran ni sidea, sai Ham ma tongtong na mangojur sidea, sai Ham ma tongtong mangartuki pikiran ni sidea ale Bapa, ase unang malembang sidea humbani dalan-Mu ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, martonggo do homa hanami Tuhan, Natal Wanita tanggal 26 ale Bapa. Sonai homa iserahkon hanami do homa hu tangan-Mu in, ase boi Tuhan Natal Wanita on mardalan ibagas na torsa, ase boi jore Tuhan Natal nami, age pe ibagas na online mangadongkon ai haganupan Bapa, iserahkon hanami do in hu Bamu. Sonai homa ale Tuhan, itonggohon hanami do homa ni ale Bapa, ari Senen on mangadongkon rapat program do hanami, setiap seksi, seksi pemuda GKPS Pancur Batu, sonai ge wanita, sonai ge sekolah minggu. Ibagas rapat ai Tuhan, Ham ma tongtong na tondok, Ham ma tongtong na marajai uhur pikiran nami, ase boi sada paruhuran nami Tuhan, ase boi mardalan ibagas na torsa rapat nami ai ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, itonggohon hanami do homa ni Tuhan sipartugas ibagas pagi on ale Tuhan. Ai ma siparagenda, siboan doding, song leader, siparmusik, sonai ge siboan galangan. Ondos hu tangan-Mu ma in haganupan Bapa, ase boi acara kebaktian nami ibagas pagi on mardalan ibagas na torsa, romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa ale Tuhan, itonggohon hanami do huria nami na i rumah haganupan, na mangihuti Natal online on, na mangihuti kebaktian online on ale Bapa, sai Ham ma tongtong na mangkasomani sidea, sai bere Ham tongtong konsentrasi hubani sidea ale Bapa. Hartuki Ham uhur pikiran ni sidea, ase dihuti sidea Natal ai ma kebaktian minggu on ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, itonggohon hanami do niombah nami haganupan, na etek, na banggal, ija pe sidea, tongtong Bapa, iondoskon hanami do tongtong sidea hu tangan-Mu, ase boi sidea Tuhan takut akan di Kau, penurut hubani orang tua ale Bapa. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do pilkada na domma iadongkon, mardalan do ibagas na torsa pilkada ai Bapa. Tarima kasih tongtong ihatahon hanami hu Bamu. Sonai homa ale Bapa, itonggohon hanami do homa ni negara nami on ale Tuhan, mulai tingkat na rendah das hubani tingkat na tertinggi. Ase Ham ma tongtong na marajai uhur pikiran ni pejabat-pejabat nami haganupan ale Bapa. Ase boi ipimpin sidea negara nami on ibagas na torsa, romban hubani harosuh ni uhur-Mu homa ni ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, martonggo do homa nami na marulang tahun, na tapi orang tua nami ale Tuhan, na banggal na etek i huria GKPS Pancur Batu on. Iondoskon hanami do in hu tangan-Mu ganupan Bapa, ibagas na martambah ulang tahun sidea, ase tambah ma tongon paruhuran ni sidea, tambah ma tongon iman ni sidea marhiteihon panjang umur sidea ale Bapa. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do homa ni haganupan orang tua nami na lansia ale Bapa. Halani ibagas hatuaon do sidea sonari ale Bapa. Ase Ham ma tongtong mambere kesabaran, kekuatan, pakon kesehatan hubani orang tua nami na lansia, ija pe sidea tongtong berada ale Bapa. Sonai homa ale Tuhan, hubani hanami haganupan huria GKPS Pancur Batu on. Sonai ge majelis haganupan Bapa, na campur tangan ibagas na ibagas na melaksanahon program nami na i huria nami GKPS Pancur Batu on. Buei do masalah na laho sihadapon nami. Buei do tumang paruntolon Tuhan, ase pargogohi Ham hanami majelis GKPS Pancur Batu on ale Bapa. Ase tongtong hanami marsada ni uhur, laho mamuji pasangapkon Ham, na patorsa-torsahon huria nami in Bapa, terutama hubani pemimpin majelis nami ale Bapa. Ase tongtong bani sidea bere Ham hadosan ni uhur ale Tuhan Yesus. Tarima kasih Bapa, ihatahon hanami haganupan ibagas pagi on, tongtong do hanami sehat-sehat ale Bapa. Ipadas hanami Tuhan hu Bamu tonggo nami on, marhite-hite Jesus Kristus sihongkop dosa nami. Haleluya. Amen. Paima ijalo hita hata hagoluhan na pinadas ni Bapa Pendetanta. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 3. Tandai Ham ma Ahu. Martonggo ma hita. Damei na humbani Tuhan Naibata ma na manrajai uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ididah hita i lobei on, adong ipagara lilin tolu, ai ma na patugahkon masuk ma hape hita bani Advent na patoluhon. Janah lang piga dokah nari masuk ma hita bani pesta banggal, ai ma pesta Natal, pardingatan partubuh ni Tuhan Jesus. Janah bani Minggu Advent na patoluhon on, ipaondos do hubanta hata ni Naibata, na tarsurat humbani 1 Tesalonika bindu 5 ayat 16 das hubani ayat 24. Dear ibasa hanami, riap hita mangirik-irik anjaha marimbagaskon ibagas uhurta bei. Sonon ma ihatahon: Tongtong ma nasiam marmalas ni uhur, totap martonggo, martarima kasih pasal haganup, ai in do na pinindo ni Naibata humbani nasiam marhitei Kristus Jesus. Ulang ma itopi nasiam Tonduy in, ulang ma marapung ni uhur pasal panjahaion, tapi uji nasiam ma haganup, jolom nasiam ma na madear, anjaha simbili nasiam ma sagala masam ni na masambor. Naibata sipardamei in ma mambahen tang pansing nasiam, anjaha Ia ma manramotkon tonduy, uhur ampa daging nasiam, ase pansing, seng panurakon bani parroh ni Tuhanta Jesus Kristus. Hatengeran ni uhur do Ia, na mandilo nasiam, anjaha pasautonni do in. Amen, sibarat jai ma dasni. Ihatahon bani topik mingguan, bani na mamasuki Advent na patoluhon on, on ma ontangan dilo-dilo hubanta, kuria na hinaholongan ni Tuhan, ase manggoluh hita ibagas na lang martikas bani parroh ni Tuhan in. Artini, goluh na lang martikas bani parroh ni Tuhan in, halani adong dua ai ma konsekuensi seketika roh Tuhan Jesus na paduahalihon hu tongah-tongahta, bapa inang na maposo. Na parlobei, hubani goluh na martikas, tontu panurakon, tontu doruh-doruh, tontu nangkon ai sada penderitaan banggal ma na laho ijalo humbani Tuhan Jesus ai. Tapi anggo goluhta ibagas goluh na pansing, goluhta nangkon ai totap ibagas goluh na iharosuhkon ni Tuhan, berarti kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya itu akan menjadi hari bahagia bagi kita. Nah, marsura-sura do Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta on, supaya anak-anaknya semua dalam yang menanti kedatangan Tuhan Yesus, kita tidak bercacat, supaya dalam kedatangan Tuhan Yesus itu akan membawa hari kebahagiaan yang betul di dalam kehidupan kita. Ase bani hata ni Tuhan na dob ibasa hita, na parlobei nini uhurnami, kita melihat kepada sejarah atau latar belakang ai ma keadaan kuria Tesalonika. Humbani sejarah kuria Tesalonika, ai ma sada kuria na adong i kota metropolitan. Halani bani panorang ijia Tesalonika, ai ma salah sada kota perdagangan, kota na banggal, janah dia menjadi ibu kota provinsi Makedonia. Ai ma ididah hita keadaan bani kota ya Tesalonika, janah ijai ma jongjong kuria hinaholongan ni Tuhan. Nah, humbani keadaan kota Tesalonika, tontu boi do ra ibayangkon hita, anggo domma kota metropolitan, tontu hesek ma pargoluhan ni jolma ijai. Mamikirhon goluh ari-ari haganupan. Semua memperlihatkan perjuangan hidup. Aktivitas perdagangan na identik pakon persaingan untuk meningkatkan ekonomi. Janah ididah hita, bapa inang nasiam na maposo, hata ni Naibata sedo mangajari pagori ni kuria Tesalonika bagaimana menyikapi hidup di tengah-tengah kota metropolitan, supaya anggota jemaatnya bisa menjadi penguasa. Sedo ai iajarhon hubani kuria Tesalonika, ase boi nakonai anggota jemaatnya menjadi orang kaya. Bukan itu diajarkan. Sedo iajarhon Tuhan nakonai hubani pagori ni kuria Tesalonika, supaya anggota jemaat itu berusaha merebut menjadi pemimpin di kota metropolitan itu. Tidak. Tapi ipagolpa, iajari, isisei Naibata kuria Tesalonika, ase totap sidea pataridahkon hajongjongan ni selaku anak ni Naibata. Ase totap sidea bisa tampil selaku orang Kristen yang benar. Ase boi sidea nakonai meniti kehidupan selalu tergantung kepada Tuhan semata, bukan kepada dunia. Ase ulang terpengaruh sidea bani kehidupan yang bukan-bukan di tengah-tengah kota Tesalonika. Totap sidea pataridahkon goluh, ai ma goluh sebagai orang Kristen. Adong tolu ididah hita na itonahkon ni Paulus sihagoluhkonon ni kuria na i Tesalonika. Na parlobei, marmalas ni uhur. Marmalas ni uhur. Tontu on gati do jumpah hita bani goluhta on, goluh na marmalas ni uhur. Tapi ra do homa jumpah hita goluh ibagas na marpusok ni uhur. Anggo bani hata Simalungun na gati na tangar, anduhur pinurputan tading i parsobanan, uhur na tinurutan na lang adong parsaranan. On ma nakonai na gap, gap, gap. Tidak ada pernah puas dalam kehidupannya. Karena itu tidak pernah dia marmalas ni uhur bani pargoluhanni. Selalu dia punya perbandingan dengan orang lain. Dia tidak mampu mensyukuri apa adanya dalam kehidupan dia. Anggo ibayangkon hita, goluhta on totap hita ibagas na marpusok ni uhur, bapa inang. Apa yang terjadi? Tontu kita jatuh kepada kehidupan yang sakit. Mase boi nakonai madabuh kita? Karena tidak pernah kita merasakan puas dalam kehidupan kita. Ase boi hatahon, jangan gantungkan hidupmu di dunia, tapi gantungkan hidupmu di sorga. Bagaimana supaya tidak menggantungkan hidup di dunia? Mari dengan setia menjalankan apa yang difirmankan oleh Tuhan Yesus dalam kehidupanmu. Bersandarlah kepada Tuhan Yesus. Anggo totap hita boi nakonai ai, martenger ni uhur hubani Tuhan Jesus, on do na boi mamotivasi hita bani goluhta on, ase jumpah goluh na marmalas ni uhur. Sahali nari, anggo dunia on itawarhon do hubanta malas ni uhur. Tapi dunia ini juga menawarkan kepada kita pusok ni uhur. Tapi anggo hun surga humbani Tuhan Yesus tidak pernah menawarkan dukacita dalam kehidupan anak-anaknya. Dia selalu memberikan sukacita dalam kehidupan anak-anaknya. Nah, pandita, sonari berkepanjangan do bencana bertambah-tambah do bada bencana, domma roh pandemi Covid-19, roh homa banjir pakon na legan, ai lang madabuh hubani uhur na marosak, ai lang bersedih ma hita, ai lang berduka ma hita. Boi do sonai anggo secara uhur hajolmaon, tapi nangkon ai anggo ipabangkit do hita, digerakkan kita dengan iman kita, itu tidak apa-apa. Yang penting Tuhan bekerja melindungi kita. Apapun yang terjadi di tengah-tengah kita, asal kita selamat kalau kita memang mau menyerahkan hidup kita kepada Tuhan. Kadang-kadang on do mambahen boi malas ni uhur. Au santabi age be nasiam parmedis. Atap na so tongon do pandemi on ni uhurhu. Maaf, nasiam parmedis. Halani au keluargaku, besanku kandung aturang ni anakku bulan 4 udah dibawa ke Batu 20. Dia kesehatan di Sipituangin. Di sana dia 20 hari. Karena ada penyakit sinusitisnya. Dan dikatakan dia reaktif. Sampai dua kali swab, dia negatif. Dan saya lihat di koran Tribun, seketika dia keluar dari Batu 20, saya baca, ya, lima orang sehat dari Covid-19 ini. Ai ma nini koran Tribun, ih, nai ho mate de ni uhurhu. Tapi untung do lang mate keluarga nami ai. Bahkan dong do mate homa kuriata sada yang dinyatakan sementara kena Covid-19. Ai ma Bapak Sinaga naun Simalingkar, keluar swab negatif. Ih, tak non dasar. Artinya saya tarik dengan iman saya, apapun yang terjadi dikatakan oleh orang-orang pintar di keliling saya, kalau Tuhan menjamah hidup saya, saya pasti selamat. Anggo Tuhan nangkon ai mangkasomani au, lang berani virus aha pe nangkon ai laho manggiut au. Tapi naha do, ase boi nangkon ai Tuhan ai mangkaholongi au terus? Naha do ase boi Tuhan ai nangkon ai selalu melindungi hidup saya? Syarat na parlobei, on do nihatahon marmalas ni uhur. Mase marmalas ni uhur? Jangankan dari kemiskinan, jangankan dari ia nangkon ai na borit, humbani na matei pe boi do nangkon ai marhitei horja ni Tuhan Jesus ipagoluh use. Janah dinyatakan kedatangan Tuhan Yesus mangkaholongi dunia on, ai ma na laho mangkat hita humbani hamateanta. On do mambahen malas ni uhur warna kehidupan kita, orang yang benar percaya kepada Tuhan Yesus. Ai do horja ni Tuhan Jesus mangganti pargoluhanta on. Jambar hamatean hinan do hubanta, gabe iganti gabe jambar hagoluhan. Neraka hinan do iananta, tapi roh Jesus nangkon ai ganti gabe sorga hubanta. On do na kekal boi hubanta mambahen totap hita marmalas ni uhur. Anggo na i dunia on do nangkon ai tongkin dasa malas ni uhur ai, dob ai roh muse pusok ni uhur. Itu yang pertama. Mari kita lihat salib Yesus. Dan mari kita masukkan dalam hati kita bahwa salib Yesus itu mengganti status kita semua. Ai do ase boi nangkon ai, walaupun ada perkara-perkara hidup kita, lang ai nangkon ai condong laho membungkus kita, tapi salib Yesus itu yang ditonjolkan laho mamampuhon hita ase boi marmalas ni uhur. Na paduahon, i tongah-tongah ni pargoluhan ni pagori ni kuria i kota na banggal metropolitan i Tesalonika, idilo, iontang, iojur do pagori ni kuria ai, ase totap martonggo. Martonggo komunikasi. Martonggo dalam arti masuk dalam lingkungan Tuhan. Jadi martonggo sedo hita nakkonai request, anggo dong na porlu banta baru martonggo, itu tidak. Berdoa itu masuk dalam lingkungan Tuhan. Apa pun yang kita alami dalam kehidupan kita, kalau sudah masuk dalam lingkungan Tuhan, itulah sesungguhnya doa itu. Anggo domma masuk hita hubani lingkungan Tuhan, berarti Tuhan itu menjawab tantangan persoalan dalam hidup kita. Martonggo, ulang holang, tapi torus. Waktu dapotan pasu-pasu martonggo. Seketika lang dapotan pasu-pasu martonggo. Dan inilah yang menjadi identitas kehidupan anak-anak Tuhan yang selalu berdoa, menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, dan dia masuk dalam lingkungan Tuhan. Ase taridah do. Anggo goluh ni sipartonggo, na sintong-sintong martonggo, taridah do ai. Goluh na marpura-pura martonggo pe taridah do ai. Taridah. Dari kelembutan saja nampak. Dari pola pikirnya saja nampak orang berdoa, yang benar-benar berdoa. Tapi anggo na paksa-paksa do martonggo, nakkonai lang mangkorhon ai parsuma, itu adalah sandiwara semata. Anggo partonggo do hita, bapa inang nasiam na maposo, tidak gentar dengan situasi yang kejam sekalipun kita hadapi di lingkungan kita. Tidak takut kita. Karena doa itu adalah sebuah kekuatan yang spiritualitas, membawa kemampuan yang hebat dalam hidup kita. Nah, itu. Dong pos ni uhur bai tonggo. Bangun pagi berdoa, masuk dalam lingkungan Tuhan. Kalau sudah masuk dalam lingkungan Tuhan, hari ini kita yakini hidup kita pasti di dalam Tuhan. Jadi anggo martonggo do na sogot, age sonaha ijin roh jualan ni halak, dengan tensi darah tingginya kita tidak layani dia. Adong panrajaion diri, ipasingat do hita, ai ma jolma sipartonggo. Jangan lupa berdoa. Masuk dalam lingkungan Tuhan. Na patolu, idilo iotang isuruh do, ai ma kuria Tesalonika ase totap pataridahkon uhur na martarima kasih. Martarima kasih pasal haganup. Ai in do na pinindo Naibata humbani nasiam marhitei Kristus Jesus, martarima kasih pasal haganup. Jadi kadang-kadang kita salah pengerti. Masa salah mengerti? Ada klaim yang salah. Seolah-olah hanya memberi uang, ai ma na martarima kasih. Tidak. Jadi anggo pala duit nakkonai ai, na gabe simbol hatarima-kasiionta, berarti sudah materialis dalam hati kita semua. Jadi dos do nini songon sada ilustrasi, seketika berangkat mama ke pesta membawa anaknya yang berumur 5 tahun. I pesta ai pajumpah ma pakon ni tanteni. Roh tanteni ihatahon, "Ya udah besar kau ya, Nang, cantik lagi," nini, ibere 5.000. Tapi apa kata mamanya? "Butet, jangan terima, pantang." Roh tanteni, "Kenapa kakak gitu?" Kenapa dibilang pantang? Saya kasih uang sama dia, kenapa dibilang pantang nini? Holi somal nini mamakni. Si Butet tidak mau terima 5.000. Pajumpa ma homa pakon bouni. "Ya, cepat kali kau besar, permen," nini. Pakon na legan ihatahon hubani si Butet on, ibuka dompetni, ibere 10.000. Aha ma nini mamakni? "Jangan terima, Butet, pantang," nini. Ya. Kenapa gitu, Eda? Supaya jangan biasa dia. Nah. Mulak ma homa duit ni bouni on. Pajumpa ma pakon tulangni homa. Roh tulangni on, ibere ma nangkon ai 20.000. Roh mamakni, "Ndang pola ito. Holi somal," nini. "Jangan terima, Butet, pantang," nini kan. Pantang ganupan. Parpudi jumpa ma pakon ompungni. Roh ompungni on nangkon ai, "Udah besar kau ya, Cucu," nini. Ibuat ompungni ma dompetni, ibere 100.000. "Na, Butet," nini, lang marsahap mamakni. Ijalo si Butet on ma 100.000. Ase mulai hanjai, ya, mulai hanjai anggo manjalo 5.000, 10.000, 20.000, pantang do be si Butet ai. Tapi anggo manjalo 100.000, iajari mamakni ai ma hubani ompungni ai mangkatahon tarima kasih. Ase 100.000 do hansa hargani, ase kaluar humbani pamangan ni si Butet on ucapan terima kasih. Coba bayangkon hita. Inilah hidup yang diatur. Banggal honsi baru tarima kasih. Anggo etek lang martarima kasih, tapi anggo etek pantang. Seberapapun berkat yang diberikan Tuhan kepada kita, mari kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Aha pe nangkon ai panjaloonta i tonga-tonga ni pargoluhanta on, siparutang do hita mangkatahon tarima kasih bani pargoluhanta. Bukan hanya mesti besar baru kita bisa mengucapkan terima kasih. Walaupun kecil bahkan menyakiti hati kita juga, selayaknya kita mampu mengatakan terima kasih. Sanggup do nasiam parpancur batu sonai. Iboriti halak uhur nasiam, tapi martarima kasih nasiam. Lang sanggup ra nasiam tene. Tapi dari hita Yesus disakiti dia, apa katanya? "Bapa, ampuni Ham ma sidea, ai lang ibotoh sidea aha na binahen in." Yesus mau mengampuni. Dan Yesus Tuhan kita meneladani, Yesus adalah kehidupan yang benar selaku orang Kristen. Anggo sonai, maningon mampu do hita bani haganupan pargoluhanta on, ai ma pataridahkon goluh na martarima kasih. Jadi daoh ma humbani ungut-ungut. Na ase boi nangkon ai ihorjahon hita na tolu on, marmalas ni uhur, martonggo, martarima kasih, hanjon ma ibobai hita marhitei ayat 19. Ulang ma itopi nasiam Tonduy in, ulang ma marapung ni uhur pasal panjaion, tapi uji nasiam ma ganup, jolom nasiam na madear, anjaha simbili nasiam ma na masambor. Mari kita pilah-pilah ini yang baik, ini yang jahat. Ya, hindari yang jahat, lakukan yang baik. Lang sama ganupan, rata ganupan. Lang ibotoh ija na madear, lang ibotoh ija nangkon ai na masambor. Tapi domma ibere banta Tonduy Napansing, ulang itopi hita Tonduy na dob iondos hubanta. Ai ma nangkonai na gabe sipambobai hita, supaya kita tahu mana yang baik dan mana yang jahat. Yakin do ahu, botoh hita do na masambor. Tapi gati do ihorjahon hita na masambor. Halani kuat tumang daya tarik ni na masambor on. Kuat tumang. Halani kuat ni daya tarik ni na masambor on, gabe horjahon hita ai, on ma na pataridahkon nangkonai kita masih miskin dalam firman Tuhan. Miskin dalam firman Tuhan. Padahal domma adong Tonduy ibanta. Ibotoh hita do parnaulangon, tapi kala do ibaen hita nangkonai soara ni Tonduy, terjerumus kita dengan tawaran-tawaran na matin na adong i dunia on. Pemimpin yang intelektual dan punya integritas, ai ma pemimpin yang mau mendengarkan roh yang dari Tuhan. Bukan pemimpin yang mau mendengarkan suara rakyat semata, tidak. Tapi dia mau mamilah na madear na binahen ni Tuhan. Pemimpin yang punya integritas tidak takut dengan resiko. Demi untuk pertanggungjawaban pada panggilan dan suruhan Tuhan dalam kehidupannya. Ase na parpudi, Naibata sipardamei in ma mambahen tang pansing nasiam, anjaha Ia ma manramotkon tonduy, uhur ampa daging nasiam, ase pansing seng panurakon bani parroh ni Tuhanta Jesus Kristus. Mari kita menjadi orang yang kudus, lang menjadi halak na jahat. Anggo halak na bujur do hita bani parroh ni Tuhan Jesus, ijai ma jumpah hita holi ulihta, hasonangan, malas ni uhur na gok, in ma iondoskon hubanta. Ase ayaki hita ma, pataridah hita ma bani Advent na patoluhon on, goluh na lang martikas, pataridahkon na sirsir hita mangalo-alo parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon. Amen. Martonggo hita. Pitah pangurupion na humbamu do, ase boi tongon hanami Tuhan madear, lang martikas. Ase talup hanami manjalo malas ni uhur na gok, marhitei parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon. Urupi Ham hanami Tuhan, bani mangkagoluhkon hata na dob pinaondosmu. Totap hanami marmalas ni uhur, age ibagas na mandompakkon hangaluton-hangaluton bani goluhnami, mangkawah hanami bani pangkopkoponmu in. Janah ulang kolang hanami martonggo, halani tonggo do Tuhan dalanni mambahen parjumpahan pakon ni Ham. Pargogoi Ham hanami pataridahkon hapatuton, in ma goluh na martarima kasih. Holong ateimu Tuhan, pasaut Ham ma tongon hatamu on, marianan ampa ipagoluhkon hanami bani goluhnami on. Ipaondos hanami kuria hinaholongan ni uhurmu, GKPS Pancur Batu on. Marpasu-pasu Ham hubani sidea Tuhan. Urupi Ham sidea bani pargoluhan ni sidea. Paondos Ham hajorgiton bani akula ni sidea. Age bani horja ni tangan ni sidea pariteianmu Tuhan laho mambere pasu-pasumu, ase boi totap goluhnami ibagas na marmalas ni uhur, janah totap martonggo, janah totap hanami martarima kasih. Niombah ni kuriamu on pe Tuhan ibagas na marsikolah, age marhiteihon ni daring, Ham ma tongtong Tuhan na mangajari sidea. Paondos Ham konsentrasi bai sidea Tuhan, ase boi sidea mandihuti parlajaran age ibagas sistem komputer haganupan. Urupi Ham Tuhan age na matorasni laho mangajari niombah in haganup. Terima kasih Bamu Tuhan, age bani program na laho sihorjahonon nami tongah-tongah ni kuriamu. Ham ma parlobei Tuhan mamasu-masu, ase boi mardalan haganupan program pelayanan bani kuriamu ibagas na dear. Terima kasih Bamu Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami bagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, jaloonta ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ibagas uhur na martarima kasih roh do hanami marsombah hu Bamu Tuhan, irik padaskon galangan banggal ni uhurnami hu Bamu. Idop ma uhurMu Tuhan, jalo Ham ma hanami riap ampakon galangannami on. Sai lambin pasu-pasu Ham ma homa goluhnami, sonai age gogohnami, laho mangirikkon Ham. Pinuji ma goranMu, pasu-pasu Ham ma kuriaMu, ija pe, ija bei pe marianan, sonai age bangsa pakon negaranami, bani buei tantangan ampa hamaholon na idompakkon hanami. Urupi janah pasu-pasu Ham ma hanami ale Tuhan, jalo Ham ma tonggo pangindoannami on, na ipadas hanami, ibagas Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, aono Jesus Tuhanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hisa ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Salom.